Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ich wier noch wahnsinnig. Mann, oh Mann. Was is passiert? Ah, hör mer doch auf, jetzt haben se mer heit den dritten Träger Bier schon zusammengehaut. Einen ganzen Träger? Drei Träger! Drei Träger! Freilich. Bin ich noch wahnsinnig? War Oettinger auch dabei? Na, bloß ein Augustiner. Den Tisch gehabt, du. Jetzt den Tisch gehabt, du. Ah, spinnst du, halt den Tisch gehabt.